Hello Bayrok, heno haram sugan rona ani YouTube channel o. Hengkai ang noroni biskango kaisa toy fika, norobai kisa share kanjani hinai. Tini ani biskango tongo kaisa wedding album. Wedding photo ni kaisa album tongo. Ang tini noroni biskango omo khulogi phununglai, norono phununglai. Tai norok nai tonglio video no paithak jara. Phari ingke nailena o wedding album ni photo bahayeng jaka. Norok kisa comment kaisa di naitok jaka angke naitokoni sadi. Ingke fadi jeng lainai. Ge o jaga wedding album ni logi kaisa cover bo mano, cover mane back leather ni bisingo tamtong, boni bisingo tamtong bahai obo nailainai. Bisingo tongo album ko moni cover o bride tei groom kainya chamri ketal tei hamsa ketal ni photo thejak hingkai bisingo babahai sing saimia nailege na fari bisingo kaisa kaisa ka page joto page no khulogai nailainai mo log mane ekini logo ek hat kaisa yakni soman ya eng kaisa yakni fari hingke mono khulogai nailaisinai. Belanya naitok ke oro ke joto kinya jama ekba hamza ketal bai chamri ketal borok kaisa page o joto no kotoma khai rijak tei kaisa page o bahano khorok ni no kotorma khai rijak nang hingkai hamza ketal yang hingkai paithak piece mono paithak norok tumung na norok bo nangai tong hangkai mohai wedding album rok nangai tong hangkai norok bo contact khaidi ko jaga ani bumung tai phone number burjak tongo tai screen o bo ang number irnai tai description te ani title lo joto no ani number inai norok nangai tongkai norok bo kwrwngwi mano adi bukur sakani bukur belanya kerak nosto ongya tini no video oran mathak sinai hamba jotono.